Hi vawlei cung kan umnak hi zungzal kan umnak ding si lo. Chikkhat caan khat te khualtlawnnak ram a si. Zungzal umnak dingmi ram cu Pathian nih timhcia cangmi cu hmun phak khawh ve ding in timhcia le ralring tein na nung maw? Ṭahnak le ngaihchiatnak, zawtfahnak le thihlohnak um ti lai lo. Cu hmun ah lawmhnak a tling, ningzahnak le sualnak vialte an lo dih lai. Kham ciami kan hawidawt hna he sifah um ti lomi ram nuam ah nuam le lawm tein zungzal kan leng ṭi hna lai. lai. Kan thlarau bel cu petu Pathian sin ah a kir ve lai. Lei ah caan tawite khualtlawng kan si. Hi hi ngaihchiatnak hmanh si ko hmanh sehlaw caan ṭha caan rem a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin chun ah kan pi kan nu sami Pi Sang Pawng a hnu bik upat peknak ah rak ra khomi zumtu kan hawikom nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun a hlei in kan rian ṭuanṭi hawi sami pastor te nan muihmai tampi kan in hmuh hna. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nihin ni hi kanmah lawng si loin ICBC zong ah ruak a um rih. Hi karlak te ah kan sin te ah nan vun kan telpi khawh hi nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha vun chim ka duh. A rak ra khomi nan dihlak Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Pi Sangpong hi kan Khrihfabu ah senior kan i ngeihmi hna pakhat a si ve. Nungak tete te khin ka auh tawn hna i umṭi a nuam, a hmurka a nem, a zia a ṭha. Aho paoh hi keimah hi a ka dawt bik rua, a ka tlaihchan bik rua, ti khin a kan filter khawh ciotu kan nu pakhat a si. Nikum in khan senior naih kan tuah tikah hin minung pahnih atu he cun pathum an bau cang lai. Kan Khrihfabu ah hin kum upa lei hi tampi kan i ngeih hna i Khrihfabu caah ram le miphun caah thla a cam zungzaltu an si. Kan nu zong hi tukum in cun kan sinah a tel kho ti lai lo. Ka zawn a rami vialte zong nih hin a tangmi kan nu kan pa nun khuasaunak an ngeih khawh nakhnga nan lung chung tein thlacam kan bawmhpiak cio u timi te kha vun chim ka duh. Keimah nih caan ka rak tlaih lai i ka vun dir theng ti lai lo. A hramthawk thla camtu ding kha zaangfahnak tein cungkai ding ah kan sawm. Chun ah ni cu na ceunak a si ti lai lo i zan ah thlapa cu na ceunak a si ti lai lo. Bawipa cu zungzal in na ceunak ka si cang lai i ka sunparnak ceunak cu na cungah a tlang lai. Na ngaihchiat ni cu a dong lai. Bawipa cu zungzal in na caah ceunak ka si lai. Nika le thlapa nakin a hmun deuhmi ceunak ka si lai. Cathiang Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hla kan cam la. Hallelujah Bawipa kan Pathian ngaihchiatnak kan ton caan ah nge kan chiapi i kan i lawm caan ah a kan lawmpitu kan Pathian nangmah kan i neih i cu bantukin Bawipa tuchun caan ah hi kan nu bik Pi Sangpong nih Bawipa vawlei nunnak in nangmah sin a ra i ṭhial tikah hi a fale tu le le cingla rualchan caah ngaihchiatnak ni vawlei taksa in si. Sihmanhsehlaw thlarau mit in cu tuchun hi lawmhnak ni a si i anih cu nangmah sinah vawlei harnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak ram kaltak in nangmah sinah ri din tikah hi a dawtu, a dawmi Khrihfabu, chungkhar le hi rualchan vialte nih a donghnak upa peknak le hi chungkhar hna hnemhnak program kan van thok cang lai i na bia in siseh, na hla in siseh, thlacamnak in siseh, tuchun ni a caan kan hmannak le kan in hnemhnak vialte hi thaizing kiptu lei ah Bawipa an dawmi an nu, an pi, an hlam caan ah a zun a ngaih caan ah thazaang a petu hna a si nakhnga kan program vialte Thlarau Thianghlim nangmah nih rak kan umpi ko. Cutin cun Bawipa hika program kan dih hnu ah program pahnihnak Hi thlanlei cahmannak ding zongah kan lakah buaibainak zeihmanh um loin tluang tein kan program vialte nangmah talpinak kan i sawm i hi tuchun kan tuahmi hi hika i a ra chuakmi kan dihlak nih nikhat kan nih a kal ve ding kan si tiah kan theihter ṭhan i kan dawmi hna an kal cuahmah bantukin tu a Bawipa nung liomi zong kan kal ve te la ti ruah bu tein hi chungkhar nge an chiatnak ah ngaihchiatpinak lungthin he caan kan hman cio i tuchun kan caan hmannak vialte nangmah nih chungkhar hna caah hnemtu ra siter hram ko tiah kan caan vialte na kut thian chung chan in Jesuh Khrih min i lawmhnak na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kanmah le kan caan tu ah khan thawh khawh cio kan i zuam hna lai i hi hnu pin lei ah thlan ah khan Mirang pawl he i fix cia in caan tuahmi si ca tu ah khan a karlak ah caan a hmangtu nih khan zohthiam bu tein khan hman khawh kan i zuam hna lai timi te kha vun nawl ta kan duh hna. Kan zapi kan dir hna lai, Pathian thangṭhatnak hla kan sa hna lai. A dih tikah pakhatnak le a chorus kha kan nolh ṭhan te hna lai ti zong chim. Ni nakin a ceu khua a um ko. Zumnak in a hnu ah kan hmuh lai. Khi khin kan mah kan pat nyak rian ko. Kan ni umnak a ser lio dah ngai. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Khi khua chung ah hla kan sa te lai. Nun nuam iaunak si lai. Zeitik hmanh kan thlarau an lo. An ruat lo ca dei kan hau lo. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Vancung ah um kan dawt kan Pa kha thangṭhatnak lungthin in kan pek lai. A kan dawtnak laksawng a pek caah amah lawng nih a kan lawmhter lai. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Ni nakin a ceu khua a um ko. Zumnak in a hnu ah kan hmuh lai. Khi khin kan mah kan pa hngak len ko. Kan ni umnak a ser lio dah ngai. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Tu hnu ah khua ṭha ah kan ton lai a dawh tiva pawng ah. Tu bantukin ngaihchiatnak kan ton lio caan zongah a kan umpitu kan Pathian hmasabik a min thangṭha ko seh. Indianapolis khua chungah aa neih deuh in vun chim ahcun Zophei chungin ruak pahnih ai ton ai tong nihin hi ICBC lei ah Zophei ṭhiamṭhiam ruak pakhat um a chuahpi a far zong kan chungtel a si. Hika hin ruak pahnih aa tong na tein khat tein a rak chuak khomi miphun hawi Khrihfabu nan cungah lawmnak tampi kan ngei ti kha hmasabik ah vun chim ta ka duh. Pahnihnak ah pastor te nan mui kan in hmuh hna. Nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Pastor te nan mui hmuhnak kong hi lawmnak bia chimmi paoh nih telh a si. Zeidah mah hi pastor hi hitihin kan ti lengmang hna hnga ti kha a ka ruahter ngai. Ka lung a pianmi tu cu nan rat tikah hmai tampi he nan ra. Vancungmi he nan ra tiin kan ruah. Ngaihchiatmi chungkhar le Khrihfabu nih nan hmai kan i hmuh hna tikah nanmah mithmai lawng si loin Pathian mithmai nan kan hmuhter chih caah khan a si rua ti hi kai fianmi si. Nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Ngaihchiatmi chungkhar cungah a mithmai tam deuh a langmi pastor tleichan awk, bochan awk nan um deuh ngai i nan langh lo deuh ahcun Khrihfabu ah cam lo deuh ve ti bantuk khin Khrihfabu member a simi paoh nih kan feel. Atu bantukin member rak kan daw peng ko ti kha pastor te nan dihlak cungah lawmnak chim ka duh. Hlei in CBC USA kan GS zong na mui kan in hmuh i CBC USA chungtel vialte ai na awh kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. A pahnihnak ah pumpak kong vun chim usih law ka pa US a phak hnu lawng in tlawmpal te pehtlaihnak kong ka vun theih. Khuabung ah hin annih hi a nu lei in ka vun chim lai i a vapa lei in si loin amah Pu Se Kung a pa te le keimah ka pa le hi arsa 80 an si nihin ni tiang arsa 80 an si. Cucaah cun ka pa nih na ni le an si tiah a ka chimh. Cu hnu lawng ah cun pehtlaihnak kha thuk deuh in ka vun theih khawh i ka ni le an si ti te zong kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Thawngthanhnak le vun kal u si law ruak thlah a dih tikah khan Khrihfabu nih kan timhtuahmi ngaihchiat hrawmpinak tirawl a um. Cim lei ah khin ruak thlah dih tikah khan pel lo tein ngaihchiatnak na kan hrawmpi vevek rak kan hrawmpi hram u ti kha sawm kan in duhmi hna a si. Kan kal tikah bus aa ci kho vial bus aa tlum zat paoh kan kal hna lai. Ruak thla hi kan ton lengmang mi si caah khan tampi ka vun hrilhfiah ti lai lo. Chungtel family kha a hmai bus ah khan nan lut te lai. Cu security nih ṭuanvo an kan lak te ko lai. Kan nu Pi Sang Pong 2014 in Khrihfabu chungtel a si i kum 12 chung Khrihfabu chungtel a si hnu in tampi a sinah nun cawn ding kan nei. A fale nih bia an chimnak ah zan hnih chung an chimnak ah siseh chungkhat nih an chimnak ah kan ngaih lengmang tikah ka ngaih lengmang tikah Kum 12 chung member a si chungah hin a tanglei ka chimmi hna pawl hi a tlinh ko rua tiah kan ruah ka ruah caah ka vun chim lai. Pakhatnak invest character a nuncan ziaza hi a fale ca lawng si lo Khrihfabu ca hrimhrim ah hin hram a rak phum i a cawlcang a muihmai in a chimmi paoh nih nan vun sim cang caah khan ka nolh ti lai lo. Invest times a caan Khrihfabu ah hin a caan a neih chung vialte thlacamnak siseh Khrihfabu cawlcanghnak paoh ah hin tlol bal lo tein Khrihfabu ca hin invest a tuahmi si. A fale ca zongah a tuah lai tiah ka zumh. Chim hau lo hmanh a rak si. A pathumnak ah invest money a fale caah a neihchiah chawva vialte invest a tuah piak hna ti cu an chimnak in kan i fiang cang. Khrihfabu ca zongah a si khawh tawk in cucu invest a tuah ti hi kum 12 chung a cawlcanghnak ah kan hmuh khawh. Invest prayer a thlacamnak in Khrihfabu ah hin hram a bunh ko. Zarhteni thlacamnak ah siseh Khrihfabu thlacamnak ah pel hrelh lo tein a kan telpimi si. Thlacam cahtu nih an chim lengmangmi ram le miphun caah thlacam an ti lengmangmi kha nan thei lai. Ram le miphun caah thlacam hi nu sawsawh, pa sawsawh nih tuah khawhmi si lo. Ram le miphun dawt timi zong hi pa cheukhat hmanh nih tuah khawh si lo. Cucu a tlinh tiah ka zumh, kan zumh. A donghnak ah invest faith a zumhnak Khrihfabu ah a zumhnak hi zohchun awk tlak tein hram a thlak. Cucu kum 12 chung kan umṭinak ah kan hmuh khawhmi a si. Cu vialte Khrihfabu chung i a cawlcanghnak vialte hi cawn awk lawng te si i kan siang hrimhrim lo. A hlei in khual mileng kan neih tikah khual a kan pumhpimi an um tikah hmaipanh tein an unau tein an chawnh tawn hna. Anmah nih cun an i thei lai lo, feedback a ra. Nan biakinn i tar pahnih te unau kha an hmaipanh tuk an kan chawnh tawn ti kha a ra. Cucaah cun kan biakinn hmaihngaltertu Khrihfa upa le pastor te nih theih lo karah mikhual hna a rak ngamter tawntu an si. Kan nih kan nu Pi Mang Pi Sak Pawng Khrihfabu nih kan i philh hrimhrim lai lo. Na tuh tami thlaici cunglei ka chim cangmi vialte hi kan zapi tein a nun cawng in pehzulh hram hna usih ti kha sawm kan i duh hna. Pi Sang Pawng, nangmah cu ZBC Khrihfabu i na ṭhutnak tawn ah na ṭhutnak a lawng cang lai. Nikhat khat a rak kan dongtu si te ko mu. ZBC chungtel vialte kuttlaihnak ah kan orhlei kut kan thlir hna lai. Tampi ka lawm. Atu bantukin ka nu a hnu bik upat peknak ah keimah zong biachim kho dingin caanṭha ka hmuh ve caah caanṭha a ka petu kan pastor vialte hna le rianṭuantu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak ka nei timi kha hmasat bik ah chim ka duh. Ka nu nih hin ka nunnak catlap chungah hin tuanbia dawh tuk a ka ṭial piak tangmi um i ma cucu atu caan te hin ka chim lo ahcun hmailei ka nunnak caan hin ka ngaichih sual lai ka ti caah ka ngam lo bu tein teima chuh in kan pastor le kan chairman le caan kha hal hna i atu i ka vun dirnak hi a si. Ka nu he hin aa thei bal aa hngal balmi zong kan si lo. Lai lei kawl lei ah aa hmu bal aa thei balmi kan si lo. I ka nu nih tuanbia ka ṭial piakmi cu hi tete hin a si. Voikhat cu nubu lawmbawm kan khawl. Mah lawmbawm kan khawl ahcun ka nu le an ciah an umnak sang hi keimah ka kholhnak ah khan a rak um. Mah kha si i Sycamore apartment an rak um lio kha si i a kum cu a ṭih cia in ka chinchiah ti lo. Mah ahcun ka ruahnak ahcun a luan ciami kum sarih riat awk khan a si lai ti ka zumh. Mah ahcun Sycamore apartment cu ka va kal i innka kha ka va king. Ka va king tikah hin ka nau nih nih khan innka kha a rak ka hon i ka fa dong ding ka si i ka nu he khan rak i chim ko u a ti i mati khan a kan kal tak. Mati cun ka nu he kan i hmuhnak a hram thok cu si. Ka nu cu nizan zahan an chim bantukin khan minun nem tuk mi chawnhbiak thiam tukmi a si tikah khan a ka hmuh bal a ka theih bal lo na tein khan an inn ka phanh bak hin a ka cohlang ning le zei kan ti le a ka don ning khi a ropui tuk. A chungchuak a fa a ka hmuh bal lengmang mi a ka kan i chawn lengmang mi a naihniam tuk bantuk bakin khin ka khansa i atu nai kanmah siama mimi nih a ti bantuk khan ka nu he aa tong mi nih ka nu he a ṭhu dir bal mi nih cun ka nu nih hi keimah hi a ka dawt bik tiin khin ahohmanh khi ruah lo in khin nan um cio lai lo ti zumhnak ka nei. Kei zong mati ve mati ve bangin cun ka ruah i kan pa sinah man ka chim ngam lo ngam lomi bia kha ka nu sinah ka chim dih. I mah lio cun zeidah cang ti si ahcun Kawlram lei ka siang kai timi ka hawinu pakhat te hi CBA ram chungah pastor a ṭuan i nufa tein aa hmeimi an si. A dam lo i sizung kai ding ka si. A vansang tuk awlokchong tuk i ca a rak kuat. Ka hawi mati cun ka si i na rak ka bawm kho hnga ma ka ti. Kanmah zong kha kan har tuk i zeiti hmanh khan bawmh awk bawmh khawh ding dirhmun kha ka si lo. Ka awlok kha chong tuk mah te kha ka thinlung khan a tap i lung lung lungrethei in ka um lio kha si. Kan pa zong kha ka chim ngam lo. Mah cun ka nu kha a bia kha a thaw tuk i ma cu ruah lo pi khan ka nu kha ka chim. Ka nu mati cun ka hawinu te mati cun Kawlram ah a si. Mati cun bawmh a haumi dirhmun a si ka bawm kho lo i ka lung ṭha lo e ka ti bia kan i ruah lio ko pi ahcun a ṭhutnak sofa cungin cun liklak a tho i ihnak khaan chungah a va lut. A va lut te a rak chuak ṭhan i dollar 100 he rak chuak ko. Ka khuaruah har tuk ma khan ka nu nih keimah nih ka thawh lai keimah nih ka kuat lai mission rian ka ṭuan lai a von ka ti. Mah khan cun kaa lawm tuk i hallelujah Bawipa kaa lawm tuk ka nu kan dawt tuk na tuahsermi hi aa dawh tuk ka ti. Keimah ka nu bantuk bakin khin direct in hin ka hmuh colh ka tlaihchan colh ti khi si. Ka hmurka le ka ngaihchia chawva in cun ka nu hi ka daw kho lo sihmanhsehlaw ka thinlung tein cun ka nu hi ka dawt tuk i ka upat tuk i ka tlaihchan tuk mi si. Ka nu a fale zong hi ahohmanh ka thei hna lo nain tein ka nu ka dawtnak thawngin ka nu ka tlaihchannak thawngin a fale te zong hi ka lungchung tein ka nau le ka ṭa le ka u le ka ti hna i ka zohthla tuk hna ka dawt tuk hna ka duh tuk mi hna an si. I ka nu nih cun mati cun ka nunnak ah tuanbia dawh tuk a ka ṭial piak tikah khan mah tuanbia te cu in hrawmh hna lo in ka um kho lo. Atu nihin ni caan ah ka nau le ka ṭa le matin hawi an lawhnak thluachuah an muhnak na ta hi vialte hna hi ka nu i a thlacamnak le a pumma peknak le a tuahsernak ruangah hin nihin ah hin hitihin a si ko timi kha vun in chim ta hna ka duh. Ka nu na ruak kong cungah biacah kan duhmi cu na ka dawtnak vialte hi ka nunnak catlap chungin na ka ṭial piakmi tuanbia hi ka nu zeitik hmanh ah ka philh kho lai lo. Ka chan chung kaa chinchiah peng ko lai. Ka nu hi hnu ah cun mu ka nu pawng tin au ding zong kan nei te lai lo i tutum biakinn kal thlacam ning rak ka sawm rak ka au pa rak ka thlah pa ka ti tu zong hi an um te lai lo. Ka nu ma cu lawng si lo nu bu nih kan tuah tawnmi senior night zong ah nang cu na bau riangmang cang lai. Ka nu kan in ngai tuk lai mu. Kanmah nakin an daw deuh tu Bawipa Jesuh sin tu ah lung lungdaih hnangam tein va i din cang ko law kanmah kan rat tik tu ah a kan dongtu rak si te ko mu ka nu mangṭha rih ko ne. Ka lawm. Ca van a rak si. Zanlei ni nu a phen kho lo mi ram nuam. Zan khuamui zong um ti lo nak ram nuam. Lungre thei harsa um ti lo nak ram nuam. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk ta si hnga cu ram kan phak cu. Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he. Kan i tong lai khamtu sunpar nak pek i. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. le khat dohral um ti lonak hmun harsa buainak chungin zalennak ram khat le khat thinlung hliam um ti lonak ram aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah singa cu ram kan phak cu tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak pek i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmu te ti cun kan ṭahnak mitthli vialte an hul lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thang ṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah singa cu ram kan phak cu tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak pek i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Kan i tong lai khamtu sunpar nak pek i aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Si kan i lawm tuk. Atu hi tlawmpal te kanmah chungkhar le in mi biachim ding te hi minute 30 kan ngei i pathum pali panga te nih khan minute 5 cio te kan chim hna lai i mah cu kan chim hlan te ahcun hi ka unu te hi ka unu Pausi a unu Pi Sui si mah te hi mah te hi nan hmai te kan hmuh ter hna i anih cu cu saupi a dir kho lai lo ca hin a tang te ah a ṭum ṭhan ko lai. Mah a ṭum ṭhan hnu cun ka tupa David nih bia a vun chim te lai. An zapi ten hi ka rami pastor si zong A dang vialte khuadang an rami zong hika ummi zong tlamtling tein khika lei kal rih lo in hika lei tlamtling te le tampi in ṭhutdan hmanh tlum lo in nan rak ṭhut tikah hin ka lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan kal umnak, nan ṭhutdirnak kan chungkhar cio, nan inn chungkhar cio ah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm tuk. Atu bantukin kan ngaihchiatnak a bia thiang in hnem dingin a rak ra khomi kan pastor te nan dihlak cungah a hmasa bik ah lawmnak bia vun chim ta ka duh. Cu ve ṭhiamṭhiam i kan ngaihchiatnak hnem ding in u le nau hawi le kom mipi dihlak nan cungah lawmhnak bia ka vun chim ta. Cun kum 2025 ah khan ka nu hi 70 kum nga a tlinnak birthday le thlacam piaknak te khi kan rak tuah i cu kan tuah dih hnu ah ka sin ah bia pakhat te a rak chimmi cu ka fa hi kaa ruah hi bantuk nan ka tuahpiakmi hi kaa ruah bak lomi si ka fale nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Kei cu zei bantuk thil hmanh khi va tong ning law nan cungah kaa lawm kaa lawm tuk ti kha a rak chimh. I atu sizung a kainak March nihra kha cacawn ni hnih ni nihra kha 76 a tlinnak a birthday bak kha si. Aw a si i mah zarh zarhteni kha a birthday te kha chungkhar a fale nih tuahpiak kan timh. Asinain khate kha 76 a tlinnak a birthday kha a tanh ti lo. Aw ka nu hi hi bantuk thil a rak ton ding hi a rak chim chung ko hi ta timi kha ka lung chungah a um. Cun ka philh khawh lomi ka nu a tuanbia pakhat te. Ka nu cu an rak chim cia bantuk khan tahphuah sayama 35 chung bak rian a rak ṭuanmi a si. Kan khua an rak kan rak um ahhin kan rak hngatchiat lio te si i ka nu hi no ngeihternak ding ca hi zei thilri a ngei lo. Bawm pakhat te le carep aa dang ciomi pali te a ngei. Mah te cun no khi a rak umter hna. I an vun au ah khan a kal hlan te ah khan mah a thilri te kha cabuai a hmai te ah a chia in thla a cam. Thla a cam tikah khan ka nu nih zeihman fimthiamnak thilri tlamtling zong a ngei lo nain 35 chung a rianṭuannak ah tlam a tling. Cucu Malaysia khan ka lung chungah ummi cu Malaysia khan ka fanu atu hla sami kha ka fanu upanu si. Khakha an ngei i thilri an hman ning a ṭhat ning, doctor an thiam ning, pali panga i an i bawmh. Ka fanu pakhat te ngeihternak ding ca khan fimthiamnak an thiam ning, aw ka ti, ka nu te kha timi kha ka mitthlam ah cuang. Mah cun a hniangnu hi Texas State Dallas Louisville Medical Center khan kan hrin. Malaysia nakin a lek in an thiam deuh, an thilrit lam a tling deuh. Doctor pali panga i bawm in mah ka fanu te kha an hrinter, an ngeiter. Ka lung ah a chuak ṭhan. Ka nu te kha ziah thilri pakhat hmanh a rak ngei ṭung lo. Ziah tlam a rak tling peng ko ṭung timi kha ka ruat. Asinain hitihin a phi ka chuah. Ka nu nih no a ngei lai i thla a cammi kha hi vawleicung fimthiam bik US sibawi si hna seh, Malaysia fimthiam bik si hna seh, ka nu hi an rak ka nu nih pei a rak tei ko hna hi ka ti. Cucu zei zeicahdah a si hnga ti ka ruat ṭhan tikah aw ka nu hi Pathian nih a hnulei in a tuahmi ah hin amah thil ti khawhnak pakhat hmanh um lo. No a ngeiter hna hin Pathian nih mithmuh kuttong bakin a umpi caah hi 35 chung hi mualphonak le tlamtling lonak pakhat hmanh um loin a rian hi tlamtling tein 35 chung hi a rak ṭuan khawh a si timi kha ka hmuh. Caah cun ka nu hi zingka te kan i ṭhanh hlan ah a tho i thla a cam zungzalmi kha si. A thlacamnak kha a tuahmi ah Pathian nih mithmuh kutong in lam a hruai ti kha ka hmuh fiang. Ahcun ka nu a caan kha a ve lio caah ka nu sin ah biacahnak tawite ka vun chim ta lai. Dawtnak lakah a ngan bik Pathian dawtnak, changtu ka nu dawtnak, ka nu na fale kan cungah zeitluk in dah siaherhnak na ngeih lai mu. Ka nu rianṭuan ka kal lai poah ah khan ka nu rianṭuan ah ka kal cang lai. Kan ti ah khan na mitthli te kha na rak thla. Zei ruangah dah ka nu na mitthli te kha na rak thla peng? Ka nu na mitthli dawr khat te kha cafang thongkhat nih sullam a tlinh ṭung lo hi. Ka nu atu bak hi kaa fiang. Ka nu cham kho lo na dawtnak a ngan zia hi. Ka nu ka caah na lungretheihnak, na siaherhnak, na lungfahnak i kalpi hrim hlah. Na fa ka cungah kal tak hram ko. Ka nu na dawtmi na fanu Ni Hlei Ṭial le a fapa Malaysia ummi na fapa te caah na siaherh hlah mu. An u bik a simi keimah nih ka ti khawh tawk ka rak zohkhenh hna lai. Cucaah cun na celh lo bu tein na fale kan caah thlaza na rak cam. Ka nu, na sinah biakamnak ka tuah, na thlacamnak kha ka peh ṭhan lai. Ka nu, nang cu Pathian nih an dawt tuk. Na thawh a dih tiang dai te, na thawh a dih tiang tem imnak pakhat hmanh um lo in nem tein Pathian ṭangnem ah nai din. Ka nu kan ngai tuk, ka nu kan ngai tuk, a zungzal in mangṭha. Hi bantukin ka nu a donghnak hmanung bik ah dawtu vialte Khrihfa upa hika kan sial vialte lawmhnak bia van chim cang ko natin keimah a fapa a hniang bik dirhmun in ka van chim ṭhan ve. Tampi in rak chim cang lawmhnak bia kong ah asinain keimah nih ka rak hmuh ve ning ka nu cungah caah a hlei in rak ṭuanmi lawmhnak bia chim ka rak duh ṭhanmi cu ka u ṭa nu na cungah kan i lawm tuk. Na rian zong ṭha ding ṭuan thim lo in chun chun zan zan in sizung um lio zongah na rak kan zuan hnawh. Na cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah ang pe ko seh. Cu bantukin ku tlim tui na cungah kan i lawm. Holka kan chambau caan ah nangmah fung in chawnh in nangmah nih heh tiah na rak kan bawmh. Zeitik cam on in chawmh kan i lawm tuk. Timte kha van chim ta ka duh. Keimah ka nu tuanbia tete hi kanmah le kan rak i theih tawk. Kanmah le kan rak i pehtlaih ning, kanmah le kan rak hmuh ning kan rak chim cio. Cun keimah nih ka van chim ve lai. Nan duh ning lo zong in bia zong ka kheng kho lo men. Nan duh ning te zong in khin biafang te zong ka hmang kho lo men. Rak ka theithiam hram u. Hika ku li lila zong rak ka theithiam hram u timi ka van chim ta ka duh. Keimah nih ka rak hmuh ning toi khawh chung chim rak zuam lai. Ka nu, na fapa hniang caah na tling cikcek ko. Ka no lio ah ka rak theithiam lo. Ka rak in lor hnawh tawn a hniang bik pei ka si fom cu. Ka u le kan i sik caan zong ah keimah lei na rak ṭang peng. Atu na rak kal tak ah hin kai fiang khun ka nu. Ka khok khol ngakchia lio ah khok khol ngaimi ka rak si i minung ah nai chuah te hnga maw timi hi midang zong na rak kan ti len. Aning a hngal thintawi ngami ka rak si. Sinain ka nu nunnem ziaṭha na thlacamnak hlawh a tling ngaingai tiah ka ruah ko. Na fale kan sining cio thluachuah tampi kan hmu dih. Thantlang ah kum saupi nurse a ṭuan. Zan tim ah ka keimah he niang bik si ka nu sin han ki tawn. Zan tlai hnu ah Zantlai hnu ah innka he an rak kingh tawn. Kan hnathlam te ka rak theih tawnmi cu Siama nau ngei kan duh le na kan bawm kho hnga maw tiah auh rak si tawn Laitlang lei cu. Caan ahcun zinglei 12 pakhat na a si. Kha tikah ka rak philh kho lomi cu siama na kan bawm kho hnga maw timi te kha a calh no bu caan cun hrum pah bu tein a tho. A thawh kang cang te innka cu va on hna. Panh tein chawnh hna. Mah lio ah khan cun a ruah awk zong khi ka rak thei lem lo. A ruah awk ka rak thei lo tu hnu ka van ruah ṭhan tikah ah ka nu na rian lawng na rak ṭuan lo hi na fale caah tuye kong pakhat taktak bak na rak si. Thentlang na tuanbia ka zoh tikah ka nu na tuanbia an pheh ti lo. A ruang na kut nih tampi Thentlang ah ka hmuh. Midang ca cun chim awk a tlak lo. Asinain na fapa keimah caah cun ka nu na kut ke na kut neh hi rak tam tuk. Kai chawh kai vah tikah theihhngalh tete kan i ton tikah na nu cu ka fa he nang amah nih pe rak ngaihter cu timi hi tampi ka theih ṭhan. Ka nu na kut nih ai dawh hringhran dah. Cun ku le sinah ka nu nih hin kan unau kan i ton caan paoh hin pum chungkhar pumhnak kan tuah caan paoh hin au hmanh ah kan au kho tawn lo. A kan auh ah hin ai puan bantuk thinhun bantuk kan rak um tawn. Cu i a kan cawnpiak tawnmi cu Baibal cang cu Salm 133 te ka si. Hi Baibal cang te hi ka u le zong hmailei ah kan unau hi kan nu nih a kan kaltakmi a kan duhsak piaknak he Baibal cang te he vai cin kan zungzal timi kha kan vulh duh hna. Baibal ca cu ka rel ti lai lo. Ka u le ka u le ka nu nih kan pasarih ning hin lungrual tein i daw tein rak um hna seh ti hi khuasak ti hi ka nu nih thlacamnak le sin hna seh ti a kan duh bikmi a si. Ka nu nih a chim tawnmi, thla a cam tawnmi, ka theih tawnmi Bawipa chaw le va sui le ngun ka tum lo. Ka fale minung an i chuah khawhnak ding caah le nangmah an theih an in theih khawhnak ding caah timi hi thla rak cam tawn. Cun ka nu sin biaca ka nu na rian nai lim cikcek. Vawlei na um lio ah harnak na tuar mi hmanh ṭha tein rak theithiam lo. Asinain an theipiaktu na pa sinah na din cang. Lungnuam tein vai din cang ka nu. Cu pakhat bia ca kan duhmi na sian herh tukmi na tupa Mang Ceu Lian Ni ni zong na lung rak siaherh ko hna lai. Sihmanhsehlaw na rak ka chimh i na tupa caah na rak duhmi ngakṭah fate a si tiah na rak ti tawnmi keimah le ka nupi nih a upat tiang tleirawl tiang ṭawan lak dingin bia ka kan kam bantuk khan atu ni donghnak ni zongah bia kan kam ṭhan. Kan pahnih in kan rak zoh khan lai. Ṭhekatu kai tiang kan chenchuah tiang kan rak zoh khan lai timi hin bia ka kam. Cun pakhat te van chim ta le kan nu nih a mo nu nih ka nu sin dah bia chahmi ka van chim lai ma cu ka bia dong lak siseh law saupi ka van chim ko na tin rak ka thei thiam hram u. Maw ka nu kan siang hrim lo ee mi dawt thiam tuk mi nu ka nu mi nun nem mi zia ṭha ka nu kan nih chung na kan dawtnak hi kan phil kho lai lo. Nang zong kan in dawt tuk kha na theih ko kha mu ka nu. Daisy le Rose na dawtmi hna cungah zong ah hin ka rak i lawm tuk kha mu ka nu. Rose nih PPT a si ti theih an theih man loin na kaltak hrimi hi ka cat lo e ka nu. Na hmanthlak le na tuanbia dawh tu in ka rak chimh te lai mu ka nu. Ka nu Daisy nih an i khatnak kan inn ṭhutpi nan tuah lio a hmanthlak te kha a mitthli te he na hmanthlak a zoh i pipi I miss you an ti. Ti kha a lak i na hmanthlak hmai te ah ti hi ding law an ti an pek. Cun maw ka nu Mang Ceu Lian kong ah na sia rak herh hlah mu. Atu kan dawtnak in nakin dawt deuh chin kan i zuam lai. Ku Hre Hre le Ku Thawng Ke zong tukum December thla ton ding kan rak timi saduhthah ngeimi vialte zong pakpalawng lawng tein si dih ko. A fak tuk ko mu. Asinain pehzulh khawh kan rak i zuam lai mu ka nu. Hi vawlei tlin duh hi vawlei duhtlin lonak ram cu pei a si cu. Vanram tu ah an um cang na sinah kan ra te tikah kan dong te mu sin lo ka nu mang ṭha tuk lunglawmhnak tampi ka ngei. A hmasa bik ah tuchun ni ka nu nih can donghnak ah chan ṭha chan sunglawi kan pek tu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. A ra khomi nan dihlak ka nu a thlacamnak nan cungah tlung ko seh. Thluachuahnak in pe ko hna seh Pathian nih. Tuchun ni ah lawmhnak bia cu kan chim ti lai lo i ka nu a nunnak i a kan cawnpiak bikmi cu dawtnak hi a si. Kan unau lakah Sam number 133 unau rual remte le dawtte um hi zeitluk dah a ṭhat i a nuam. Aaron luthlung in a luangmi olive chiti bantuk a si timi a biathiang hin kan unau rual hi dawtnak neih ding ah kan cawnpiak pengmi si i an nunnak hrimhrim ah hin pungte tein kan hmuh khawhmi a si i tuchun ni caan ah hin kan nu kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Tuchun ni a hringtu nu le ne le ni kaltak zei hem han ta chun awk a ṭha lomi le thlen awk a ṭha lomi a kan kaltak hi vawlei cung sinak caah a har tuk hringhran, a fak tuk hringhran. Kan ngaih a chia, kan mitthli a tla, kan lung a kek kawi nain Pathian nih a dawt tuk, a kan dawt tuk i Thiang Thlarau bawmhnak in in tuar zia kan thiam ko timi te zong ka chimh ka duh. Cun ka nu tuchun ah hin kan sinah um ti hlah hmanhsehlaw amah thawngin a thlacam piaknak Pathian kan theimi thluachuah ngan bik a si timi hi bia chim ding tampi um ko hna. Caan kan i zat lo za kan ngol ko lai i tlawmpal te ka nu hi kan i chawn ton i a theih duh bikmi cu Pathian kong ceih hi a si. Tuchun ah mami kan in dawt tuk ko. Pathian na duh tukmi kha minung sinak i zuam lam a si kho lo nain nang ma thlacam Pathian bawmhnak thawn Pathian nawl ngaih le Pathian dawt kha a bik in maka i Pathian rianṭuantu hi an dawt tuk hringhran, an upat tuk hna i an tlaihchan tuk hna maka i ZBC Khrihfabu hrimhrim an dawt tuk hna, an tlaihchan. Kei state dang ummi ka si tikah phung ka chawnh paoh hi a ka chawnh pengmi cu mah kong hi si i Pathian kong ceih hi a duh tuk. A fale Pathian kan duhmi tluk in ka nu aa nuamhmi hi um hrimhrim lo, aa um hrimhrim lo. Ka nu hi biaruah a nuam tuk. Kei cu state dang ummi ka si tikah best friend bantuk zong bia ka ruah khawhmi sinah ka chim ngam lomi Pathian le ka nu sin lawng ah hin bia hi ka chim ngam tawn, bia hi ka ruah tawn. Pathian ca rian kan ti khawh tuk te kan i pekmi hi ka nu aa lawm biknak si. Tuchun ni ah a fale vialte kan pasi Pathian dawtnak kan theih hi ka nu a thluachuah sung si bik ko. Kan ni unau vialte kan thluachuah sung bik cu ka nu a si timi zong ka chim ka te hin van langhter ka duh i ka chawnh tawn ah mami I love you ka ti tawn ah hin aa nuam kho tuk. E mami I love you van ti ta ve, I love you a ka ti tawn cu mah kha tuchun ah hin mami I love you so much, you will be missed. Nain mo ka nu a donghnak si lo, kan ni cu kan i ruahchannak cung lei si i na sin kan rat te tuk ah khan lawmnak te he rak kan don te ko. Na duh tukmi Pathian thangṭhat kha tu ah cun nang cu naa lawm tuk i na thangṭhat ko ruangah khan kan i lawm tuk. Kan ṭhio i meet again mami, goodbye. Nan tlaih hna. Keimah ka min cu Salai Cung Thawng ka si. Atu ka umnak hi Malaysia. Khrih ah zumtu nulepa unau Bawi Khrih min in nan kut kan nan tlaih hna. Keimah ka min cu Salai Cung Thawng ka si. Atu ka umnak hi Malaysia in a si timi te kha van chim ka duh. Atu a kan thih takmi ka nu hi pehtlai in fanu fapa pasarih a kan nei i keimah hi a paruknak ka si timi te kha theihternak le van chim ta ka duhmi si. Si lawmnak bia lei van kal caw ko selaw a hi hlian te hin lawmnak bia ka van kal hlan te pakhat te nawl ka van duh hna cu a tlamtling nga lo ka palnak um car kan ka theihthiam u law timi te kha van chim ta ka duhmi si. Ka lawmnak bia van kal selaw ZBC Khrihfabu le hawikom dawt vialte nan cungah kai lawm tuk. Bawipa nih suanam pe ko hna seh. Cun ZBC kan pastor te le Khrihfa upa ṭuanvo a neitu vialte nan cungah kai lawm tuk timi te kha van langhter ta ka duhmi a si. I ka nu he hin ka nu kong hi keimah le ka si kho tawk tein van chim ta ning law tiah ka van duhmi cu ti si ka nu hi Bawipa dawtnak a thei i thla a cammi nu kan rak neih hi kai lawm tukmi a si. Thlarau ram ah kan hruaitu ka nu sitsa Bawipa min ka thangṭhat. Hallelujah. A ruang cu keimah hi zu a ri ding ve mi ka si. Sihmanhsehlaw ka nu thlacam piaknak thawngin Bawi Khrih dawtnak taktak ka thei caah cucu nan sinah van chim ta ka duhmi a si. Thong hnih pahra in ka nu he Malaysia kan rak phan ṭi i Bawipa nih a zaangfah i ka nu hi thong hnih 14 ah US ram ah a phakter. Cu lio te cun ka nu nih a rak ka timi cu ka fa hi zu hi ra ding ti hlah law tiah bia rak ka cah tami a si. A ruang cu Malaysia cu nan theih bantuk te khan mi inn hlan i ummi kan si caah khan mi hmai kan khap ah lo tiah bia rak ka cah ta. Cu a rak ka cah tak bantuk tein Pathian sinah thla a cam i thla a camnak thawngin tu ah hin Khrih dawtnak ka van theih cang ah hin ka nu thlacam piaknak thawngin a si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Ka nu hi vawlei rian a ṭuanmi hi cozah rian a ṭuan i cu cozah rian a ṭuannak zong a lung a sau i dawtnak a ngei ti khi ka theih khawh. Ka hawikom dawt te zong nih an ka chimh tawn. Na nu hi cu miṭha taktak si an ka ti khi keimah ka lungthli te cu nuam tuk. A ruang cu ka nu hi midawt a thiammi si, a lung a saumi si timi te zong kha van langhter tuah ka duhmi si. Hi bantuk nu ka neihmi hi kai lawm tuk timi zong kha van chim ka duhmi si. Unau chuak pasarih kan si. Kan unau vialte thla kan campiak ni hin ni ah Bawipa ka hram ah a kan phakpi caah Bawipa min ka thangṭhat. Kai lawm tuk hi bantuk nu ka neihmi hi kai lawm tuk timi te kha nan sinah van chim ka duhmi si. Cun thazaang pek ka van duh hna. Nu le pa a nei rihmi mino kan um la ti zumhnak ka ngei. Na nu a nunmi rihmi a si si cun thlacamnak in ra hel thluachuah van hel thluachuah rak ka pe ti kha fale nih khan ra hel hna usih law ti kha thazaang pek ka van duh hna. Nu le pa thlacam piak a nei rihmi hi mi van ṭha tuk kan si timi te kha hika hmun in van chim le thazaang pek ka van duh hna. A ruang cu mino ka si rih caah khan van chim ta ka duhmi si. Cun hika hmun ah thlacam cahnak le van kal ko sih law. Hika hi Malaysia ka um rih, Australia ummi, US ummi le khua ummi chungkhar vialte thlacamnak in rak kan bawm rih u law timi te kha van chim ta ka duhmi si. Nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak hnangamnak nan cungah tlung ko seh ti kha van chim ka duhmi si. Nan dihlak cung Bawipa nih chunam pe ko hna seh tin ka bia ka donghter. Ka nu a daw i a zawnruahtu nihin ni caan ah hmundang kaa kip in ka nu ṭhutpi ding i a rak kan pantu upatmi zumtu hawi dawt vialte hna, pastor nan dihlak cungah siseh, cingla rualchan u le nau vialte lamhlapi in rethei thaba in a rak kan chuahhnawhtu nan dihlak cungah lawmhnak bia ka chim. Cun zun ngaih par in ngaihchia chawva in a langhtermi nan dihlak cungah kan i lawm i Bawipa nih nan tuahsernak dawtnak nan neihnak kha in hmuhpiak ko hna seh timi te kha van chim ta ka duh i sau ka chim ti lai lo. Hi bantuk nu kan i neihmi hi mi van ṭha kan si. Fale vialte nih ka nu hi thluachuak nu tiah kan ti. Ka nu nih a rak kan chim tawnmi te cu pakhat te ka van chim lai i ka fale vawlei cungah hin vawlei fimthiamnak ka va nei u law Pathian dawtnak thei loin vawlei minthan sinak cha cun Pathian dawtnak thei in nan va hruh hman khi ka duh deuh a ti. Cu nih a langhtermi cu ka nu nih Pathian a rak duhnak, a rak i bochannak hi a chimmi hi vawlei thluachuah ka cu va um rih ko seh law Pathian nan theinak, Pathian nan i bochan i Pathian biatak nan nunnak nan neihnak hnga kha timi hi a rak kan cawnpiak pengmi si i cu lengah a chim tawnmi cu dawtnak nei ding hi si. U le nau i dawt i cingla rualchan i dawt i hi a chim tawnmi si. Kan ngakchia lio ah hin tangdor nun nei ding zong hi a rak kan cawnpiak i hawi he nan tlonlen tikah hin nan i sik tikah nan pal zong pal lo zong i si hlah u, a si hlah u, ka kai thiam ka palh ti hi rak ti zungzal u ti hin a rak kan ti tawnmi si i anih cu nunzia in tuanbia dawh a ṭialmi si i a nun chung vialte kan vun zoh tikah hin ani hi tlamtlinnak cu a nei thlu lai lo na tiin amah le a ti kho tuk tin nun zadawh a ṭialtu, tuanbia dawh a ṭialtu nu kan i neih caah hin mi van ṭha kan si timi te hi a fale vialte nih kan in upat, kan in zohchun. Hmailei kan lamthluan zong ah hin na duh tami, na duhmi Pathian thei hna seh, Pathian i bochan hna seh tiah kan timi vialte zong hi kan i cinken lai. Cu vialte sel ka lawm. A rak chuakmi, a rak kan ka nu a rak ṭhutmi mi nan tlun lei nan rat lei i lam lamsul tluang te nan phak bantukin nan kir lei zongah Bawipa nih lamsul tluang te lam an hruai ṭhan hna selaw timi te kha van chim ta ka duh. Alom. Tuzing ka nu a donghnak ni upat pek ni ah Indi khuami Khrihfabu kip khuami hika i kan pastor la vialte CBC USA in kan GS pa tuzing hi nan cungah kan i lawm tuk. Khika lei i ruak pan hi aa ton nain hi vialte minung mah zah nan rak kan telpi tikah hin nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim ta ka duh. I caan zong hi a van liam pah cang caah khan lawmnak bia cu mah vial siseh law ka nu ka ngaihnak tlawmpal te ka van chim ta lai. Ca zong kaa ṭial lo caah mah tete hin ka van chim ko lai i ka palh sual seh ruah zia tu ka thiam te ko u. Ka nu phungthluk mah a si ka thei lo. Nu le zun ngeih hi a fak tuk e an ti. Nu le zun ngeih cu nikhat nihnih nithum zarkhat zarhhnih thlakhat a zual chin lengmang e an ti. Ka nu ka ruah ah ka celh lo. Ka nu cucaah cun na sinah ca kan duh. Na zuntuar a nem deuh nakhnga na rauthla in kan umpi law ka mang ah rak ka leng te mu. Cun ka nu na fale lakah keimah hi santlai lo bik a si. Ka sin te ah na ka umpi, tun na ka tukpi, khua na ka sakpi. Kan i sik zatzat, kan i rem zatzat. Nini na lung ngan tuk, na ka ti tawn kha. Atu ahcun kha bia zong kha ka thei kho ti lai lo. A zei caan ah ka ṭa le ka mawchiat tawn hna ah khan ka nu, ka fa, nangmah cu na ṭa le tang ah dor ding na si kha. Na ṭa le na dawt hna lai, na ṭa le na upat hna lai na ka ti zungzal. Ka nu na bia na ka cawnpiakmi vialte ka thinlung chungah ka chiah dih. Ka ṭa le ka kan Ka nu, ka ṭa le ka rak dawt hna lai, ka rak upat hna lai. Ka si khawh tawk tein an caah ka rak i zuam lai maw ka nu? Cun ka nu nangmah cu mu na liam sia herh hlah, na fale na kan cawm. Ka fale na, na fale na kan cawm lawng si lo. Ka pa tiang a ṭhi hruaimi nu na si. Zeizong vialte thin dih cicek in na tuah. Na liam sia rehel hlah mu. Kan in dawt tuk timi hi ka chim duh. Mangṭha ka nu. Ka pi mah tluk in a rang in kan kaltak ding ka ruat lo. Ka pi he cun kan hmanṭinak tawi tein ka van chimh ve lai. Ka pi ka leng fatin te ah a ka hal hmasa bikmi cu a sin rawl cam ah Mickey kan sungh-piak lengmang a ka ti peng. Zeidah in a duh? Ka pi inn ah ka kal ahcun pawkhim tein ka um peng. A pahnihnak ahcun pahnihnak cu ka rak camh lengmang. A An inn ka kal fatin te ah ka ni makeup a ka lakter i rak ka ṭamh a ka ti tawn i ka rak ṭamh lengmang. A caan ahcun tuah ka huam lo nain a rak ka fial chih tawn i ka rak ṭamh ka rak ṭamh ṭhan hnu in kaa nuam ṭhan lengmang. Ka pi kan unau caah zawn a kan ruah tuk. Dawt zong a kan dawt tuk. Ka pi aw, kan i ṭhawn kan i tawn ṭhan tikah dawt tein kan ṭamh ṭhan te lai maw? Atu ka chim dingmi he a sau zong a sau pah kho e. Ruahcia tu van ka thiam ko u ti kha hmasa bik van chim ka duh. A ka theih lomi nan um sual ah ka min cu Van Ṭhi Iang a si i Santiri Ṭhet ti zong in auh ka si. Atu vialte lakah hin upa cem ka si. I ka ngakchia lio ah hin ka pi le ka pu sinah a ṭhangmi ka si i ka ngakchia lio ah ka theih tawnmi cu pi le pu sin a ṭhangmi cu an i tuah sual, an ṭha lo tiin ka rak theih tawn. Sinain mah ka rak theih tikah hin ka lung hi a rak i nuam sasai lo. Natein ka pi le ka pu sin ka ṭhan hi kei ka caah cun thluachuah a sunglawi bik a si timi he ka, ka nunnak ah hin a um. Ka pi le ka pu nih hin kei ka caah an rak i zuam tuk i siang kainak siseh cu chin zong ah hin an rak ka chiah lengmang hawi har lo ding tein an rak ka zohkhenh. Zei paoh he an si khawh tawk in ka caah a ṭha bik hin an rak i zuam. A hlei in ka pi cu ka pi hi cu ka caah hin a rak i zuam tuk. Ka zawt caan zongah hin ka duhmi thil paoh he a rak ka tuahpiak. Ka pi he ka dawt tuk i kei zong nih hin ka pi he ka dawt tuk ve. Ka pi tluk hin ka dawt khawhmi minung hi an um hnga maw ti zong hi chan tampi ahcun ka ruat tawn. Ka pi he Laitlang kan um lio ahcun zing paruk ahcun a tho cang. A tho i mah a thawh ka theih bak ah hin ka tho ve i a hnulei te hin ka rak zulh tawn thlacamnak hin a rak kal i matete cun zinglei paruk ah hin ka thawh khawh paoh ahcun ka rak tho i ka pi hnulei te hin ka rak kal ve thla he ka a rak cam i a pawng te hin ka ṭhu i thla he cam awk zong hi ka rak thei lo hmasa ahcun natein a cam lengmang a tuah lengmang tikah khan ka hmuh ve tikah ma cu voikhat cu thla ka cam ve ka pi he khin e ka pi thlacamnak thawngin hin atu ni tiangah Pathian nih a ka zaangfah i Pathian zaangfahnak le a vel nih ka nunnak hin a ka huhphenh i amah ka pi thlacamnak thawng zong hin Pathian dawtnak he ka thei tiin ka ruah. E donghnak a donghnak lei ah van chim ka duhmi cu ka pi ka pi biachahnak caah ka dawt tukmi ka pi ka nuai manh tuk cang. Bia zong i ruah ta lo le a chawnh ta man loin na ka kal tak colh. Atu hnu cu ka pi auh ah hawi law ka dawt te tiin a ka autu an um ti lai lo. Ka pi tiah kan auh i na mithmai panh zirziar te kha ka hmu ti lai lo. Ka celh hrim lo, ka dawt tukmi ka pi. Zeiti awk a ṭha lo. Hi vawlei cu kan kaltak dingmi a si. Mangṭha chung rih law nikhat khat ahcun kan i tong ṭhan te lai. I a donghnak bik ah Baibal ca rel ka van duhmi te um e. Mah he ka pi nih a duh tukmi Baibal cacang zong a si i sizung ka umpi lio ah hin mah Baibal ca te he pawng te ah hin ka van rel piakmi a si i mah he ka sia a herh tuk i mah hai Baibal ca te hi a van sau pah cang ko natein ka van chim ta lai. Salm a ngan 23, a hme pakhat in paruk tiang. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhrin lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muinak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa, zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tambo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Ka lawm. Eh, kan lawm tuk. A caan hi tu hi minute 5 bak kan ngei. Maka chung te ah keimah nih lawm bia le ka u nu a zawtnak le a kong te tlawmpal te minute 5 chungah chim khawh kar ka zuam lai. Nihin Pi Sangpawng a hnu bik ṭhutpinak le ruathlahnak ah Laimi sitlai u le nau dawtu vialte le Pathian rianṭuantu hna nan hmai kan hmuh hna tikah hin tampi nan cungah lunglawmnak kan ngei timi kan hmasa bik ah chim ka duh. Sizung kan um, sizung kan um hin ni sarih hrawng kan um. Mah chungah cun mileng tampi kan ngei. Nan kan chawn, nan kan biak, nan kan lengpi minung tam tuk an um caah hin a wan ṭhan pial te hna zong he piatnak kan kai, nan kan daw tuk caah si. Mah piatnak kai kai ṭha si ko i a ruak kan i humh lio zong ah a ruah hin li kan i hum i inn ah chun he zan he man lo tein nan kan ṭhutpi, thla nan kan campiak. Hika zong ah hin zan hnih chung pumhnak nan kan tuahpiak, nan kan cawnpiak, thla nan kan campiak i kanmah chungkhar ka tu le ka fa pawl hna hi inn ah pakhat nih an rak chuan hna, pakhat ah be khabung mi nih chun he zan he ti le rawh khim tein nan kan pek, khualtlung mileng zong nan kan dawtpiak hna i ṭah caan kan ngei lo, ngaihchiatnak caan kan ngei lo. Ka nu nih a kan kaltak ti hmanh thei lo. Mah cu nan kan tuah ko. Kan i lawm tuk. Nan kan dawt caah a si. Keimah ka ruah ning ahcun ma ka unu te hi minun ṭha si i atu hi khua ka ruah lengmang tikah cun maka i sizung kan um lio hika hin kan ṭhut kan dirmi ka zawt tikah hin ka unu Sangpawng vanram kainak puai pe kan tuah ko hi Mirang holh cun life celebration pe ko hi ka ti i ka lung aa lawm ngai te. Dawtu u le nau hna, nanmah thong si nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Pi Sangpawng a pa le keimah ka pa hi unau chuak ti khat te an si. Keimah hi Cikung an ka ti. Keimah nih hin tlawmpal te ka unu a tuanbia te tu hi minute 5 lawng kan ngei cang i ka vun hnawh lai i mah cu ka vun chim ta lai. Pi Sapong hi Pu Sekung le Pi Niki an fanu panga lakah pathumnak si. I upa bik hi Pu Ral Cung van thok si, a kan kal tak cang. Pi Sui Khen ka tin tu ko kung tui zia ci dian tuan atu amah a kan kal tak mi si, nurse midwife si. Cun Pi Si Yang khua um, cun a hniang bik pa Pu Zung Ceu khua um, an don dam lio te si. Pi Sangpong hi menun ṭha, Pathian a duhmi si. Kanmah chungah cun midang sinah cun aa tlak le nawn in Pathian kanmah chungah cun mi lungsau, mi thinfual, mi hmaihpa te chungkhar hi nu le chungkhar sung pa le chungkhar zong thleidan lo te an kan dawmi, mi hna a pan zungzal mi, a lungsau mi ani midwife si. Minung thleidan rak ngei lo. Midwife a midwife rian ṭuan loin mi cungah hin dawtnak hi a hle khun a ngeimi si. Khuami ahcun sayamah sangpong an ti i an ka te in cu minun ṭha te dawtnak ngeimi ti khan an rak ti tawn. I ka farnu pahnih hna zong hi amah nih a cawm hna. A hniang bik nu pakhat le hniang bik nu pakhat le a u nu pakhat i pakhat cu Mindat ah kalpi, pakhat cu Lungcuipi ah a umpi hna i mah kan dawt si. Keimah zong hi memi aw tin tang kai lio hin thlakhat zakhat dang rak ka kual hlah, lakha kei ve ko ti ka ta ve ah mi khua mi ram ah cun mi hman zo sual na nuam sual ning zak sual lai um ko se. Keimah cu le ka ti te ma memi tin tang kai lio zong hin thlakhat zakhat dang rak ka kuat. Keimah zong hin ma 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 cun dawtnak a nau le cungah le a fa le cungah le a unau cungah le khuami cungah dawtnak ngeimi si. I Hakha tangsa kai, tangkua kai, tangkua in Matupi le tangsa a thial. A thialmi cu Suipar pa ngalang pa nih von thok se maka cun rak ra se law ku ka pa he khan ka pa Suken pa he kom tuk a daw tuk mi si. Maka cun rian a fuai te Thantlang le cu Hakha le cu rian fuai tu ati a kal i mah Matupi ah cun midwife a ngah. Midwife a ngah i first post hi Mindat peng Mindat peng via Hlatui khua hi first cia bak kum hnih um. Mah kum hnih mah hnu cun Lungcuaipi ah ṭhial. Lungcuaipi ah kum ruk um. Lungcuaipi in Khabung ah Khabung ah hin saupi um. Khabung in Thantlang ah um. Thantlang in pesen a lak. I kum hnih a ṭuan lio ah hin Saya Chum Hei University kai lio Saya Chum Hei he an um. Saya Chum Hei University kai lio zong ah hin kum thum kum li nak zong hi amah nih kaiter cang. A u le zong nih an kaiter ti lo i cuti cun khuan sa i Pu Chum Hei hin fa pasarih an ngei pa pali nu pathum an si. Si pa pali nu pathum an si. Tu ma ka vun chim ti hna lo. Tu nai a dian mi a chim hi nak an si. I atu nai video clip te bia chim mi kha Cung Thong si Malaysia hniang bik si Malaysia um ko. Ma pension te hi ama nih a kuat tawn. Cun Hei Lian an ti Piu Pu Hei Lian Malaysia um i Australia um i family te he an ve an dam lio te si. Pu Chum Hei hi thongkhat kum thom hnih kum kua kum te hin a kan liam tak i anin hin a fale te he an hmei i Tufa hi hleili ngei. Tufa te atu hi thimin te kha tufa an si cun ngakchia te an um. Tufa te hi fa pasarih tufa te hleili ngei. Malaysia khan thong hnih le kum hra ah a phan. ZSA ah kum thong hnih le kum hleili ah a phan. A dam lonak hi satuk si holh kho lomi ke kal kho lomi kut zeng kho lomi satuk si i voikhat sizung an chiah an rak i a dam a dam i zarkhat hrawng um i tariphin tuah tiah tariphin tuah i a rak tlung a rak tlung ah ba tuk i ihkhun cungah thudan cungah a ril a tla an chon i an chon i ang hal ti lo ang hil ka nu hi zeitin a si ti le cun ka nu hi zeitin a si hnga an ti le ma cu a ṭhutnak ti ah cun aa hngilh ko aa hngilh ko i mah lio ah cu ha mah hi ka nu hi aa ningcang ti lo te an ti le emergency an call i emergency in sizung ah a voi hnih dah kai a kai i sizung ah khan aa hngilh bu te khin a kai sizung te aa hngilh peng ko a thaw chuah ko aa hngilh ko kan chon ze ti ma kan chon lo sizung ah ni sarih um Ni sarih um i mah sahruk a cawlcam thiang lo sahruk mah rungrul te kha a thluak kai a thluak a phing a phing i dakcha nih khan thluak phinnak thluak zawnak si um lo e an ti cun thluak le in ve ah khan parukupa nih khan operation rak kan tuah piak lo operation tuah zong ah ti lo tuah zong ngam lo ti le mah hnu cun mas thla ni hlei sarih ni zanlei suimilam pariat te ah hin a nunnak a kan liam a kan liam tak. Hi bantuk tein bantuk thil kan tawn lio te zong ah hin nan chaw nan va he nan ngeihchiat nan caan ṭha te hen Laimi dawtu upa pawl hna Pathian rianṭuantu pawl hna nan kan hnemh nan kan hram i nan cungah kan i lawm tuk. ZBC pastor pawl hna nan cungah kan i lawm tuk nan kan zohkhenhnak nan kan hramnak chungṭuantu vialte rianṭuantu vialte member vialte nan kan dawtnak vialte cungah nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Khabung khuami zong chun he zan he ti le rawl na kan pekmi cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Minung pakhat cio nan cungah hi Khrihfabu cungah hi Pathian nih nan herhmi thluachuah in zaangfah cio ko hna seh tiin kanmah chungkhar nih thla kan in campiak ve hna. Ah thlacam ca ka duhmi hi ve khua ummi a naunu hniang bik Pi Siang Biak Hni nu te hi an naute si tu mitthli ah cia a ṭapa Zung Ceu a hniang bik te si ve mitthli ah cia ve a fapa te Australia ummi Australian te zong cu mitthli ah cia ve Malaysia um ve cu mitthli ah cia ve hika hi a ummi ka tu le ka fa pawl hna mitthli he an cia lio si hmailei zong ah hin Pathian le ka hlan sin kha thlaza rak kan campiak u tiin ka bia ka dong te nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ah, ka u nu miṭha nu te minun nem nu te a kan dawt bik nu tam tein mangṭha mu hmailei caan ah vanram sui khua te atu ah ton ton ṭhannak um ko seh mu ka u nu mangṭha. Caan a sau pah a cang nain khua lei in lawmnak bia vun chim ta lo cu kan se her tuk ve caah a tawi khawh chung tu i chim khawh ka vun i zuam lai. Ka bia a vun i tlaih pa lo suah ahcun ka vun ṭhumh deuh caah khan a vun i tlaih thiam lo ti zong kha vun ka theihpiak than tio te kha hmasa bia ka vun nawl kan duh hna. Khrihfa zumtu hna nih kan neimi hi ni sunglawi ni hnih kan nei i cucu kan chuahnak le amah Pathian sin kan kir ṭhannak kan thihnak ni hi kanmah nih cu ni cu siseh tiah bia kan i khiah lo nak pa Pathian nih a kan serpiakmi ni ni sunglawi si ti hi ka hmu i cu a sunglawi tukmi ni hnih kan neimi chungah atu bantukin kan nu Siamah Sangpong nih hi vawlei nunnak in a kan liamtak ni theng te zongah Khabung khuami aiawh in biachimnak caan ṭha ka hmuh caah hin hmasa bia kan Pathian sungah kaa lawm i atu bantukin biachim ding ah sia a rak ka herhmi khua rianṭuantu upa nan dihlak cungah siseh khuami hna nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cun ZBC Khrihfabu hna pastor thawk in rianṭuantu upa, hruaitu upa nan dihlak cung siseh, member nan dihlak cungah khuami nih hin nan cung kan i lawm tuk hringhran ti hi vun nawl ṭhan ta ka duh. Khabung mi hi ramdang kan chuak i atu bantuk US kan phan tikah hin nihin ni kan tonmi ngaihchiatnak hi hawi hlei in kan tong rua ti hi hawi nak i tam deuh kan tong ko rua ti hi ka ruah pah tawn i Cu sung zong ah cun kan ngaihchiatnak, kan vansannak, kan lungkawinak, kan mit, kan khua, kan khuaci a mui caan zong ah hin nu ca pan caan in a kan dirpiaktu le thing le lung bantukin a kan huhphentu ZBC kan pale nan si nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Cun nihin ni zongah kan nu Siama Pawngsi nih a vun kan liamtak tikah hin Sizung umnak in lengkai ah siseh, a thihnak tiang, cun inn ah lengkainak in ṭhupinak in siseh, biakinn chung zong in ṭhupinak ah siseh, tu bantukin a hnu bik ruahthlanak caan zong ah siseh, nan kan zohkhenhmi, nan kan dawtmi ka zoh tikah hin nan kan dawt tuk hringhran, nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih ZBC thluachuah pe chin ko seh ti kha khuami kan thlacamnak si tete kha ka lawmnak vun chim ta ka duh. Cun Indiana khua chung ummi kan pastor le tampi khuanu khuapa mihmai tampi kan i hmu hna. Kan ngaihchiatnak caan le kan khuaci a mui caan ah kan caah hnemtu ṭha nan si ti hi kan hmuh caan nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih nan dihlak thluachuah in pe ko hna seh ti kha hika hmun in lawmnak chim kan duh. Cun state dangdang zong in miphun hawi hna tampi kan i hmuh hna, kan ngaihchiatnak kan hrawmmi tampi kan i hmuh hna. Ca kan i lawm tuk hringhran. Zangfahnak tein state dang in a ra tlung khomi nan zapi te chikkhat te vun dir ting ah hika hmun in kan vun sawm ta hna. State dang in ra khomi kha nan zapi te vun kan dir piak ta hram u. Se kan i lawm tuk hringhran kan ṭhu kho. Tu bantukin lamhlapi in caan pek in le phaisa chawva pek in kan ngaihchiatnak ah rak kan hrawmtu miphun hawi hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan rat lei ah Bawipa nih lam an hruai hna i dam te kan sin nan phak caah kan i lawm i kan Pathian min kan thangṭhat. Nan kir lei zongah Bawipa nih lam in hruai hna sehlaw dam te nan khua nan ram nan innchungkhar nan phak khawh nakhnga Bawipa tu nih in umpi hna sehlaw nan dihlak Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha khuami kan thlacamnak si. Siama kan nih nih cun Siama Pawngsi ti he kan auh tawn i Siama Pawngsi hi a ka ah hin kuikui tiah a ka auh tawn i nizan ka u tia hreng nih ka hin thla ve thawngṭha bia a chim lio khan kuikui a hreng tiah a ka auh ve ti tiah khan oh aho po hi dawtnak in mi a kawtu kan nu aw thlummi aw a nemmi milungsau kan nu a si ti hi keimah pumpak in hin ni ah hin chim lo kum kho hrim hrim lo midang zong nih an chim cio mi kha chim lo kum kho hrim lo vun nawl ta ka duh ko ti kha vun chim ka duh. I kan khua ahhin kan khua chung in a chuakmi ahhin ngandamnak lei ahhin amah hi mi hmasa a si. Tuanbia ṭial hmasa a si. Khabung khua chung ahhin tuanbia ṭial si selaw khuami tuanbia khi ṭial a si ahcun zeitik hmanh ah philh kho lomi tuanbia a ṭialtu kan nu a si. I Taphua siam ah a ṭuannak in kan khua caah cun nurse bantuk a si i doctor bantuk a si. Kan zaw kan fah i zeitik hmanh ah amah sin kan huhpanh. Khuami vialte laihri a kan tan tuk a si. Kan lungre caan ah kan dan lo cang ah a sin kan phanh i zeitik hmanh ah vuivai loin a kan zohkhenhtu kan nu a si. Upa awktlak nu a si, a nun cawn awktlak nu a si ti hi kan hmuh. Cucaah cun a cungah kan i lawm tuk hringhran i ni ni atu bantukin a kan liam tak tikah hin khuami kan ngaihchia tuk hringhran, kan van a san tuk hringhran. I cucaah cun a donghnak te ah vun thlahnak tuah ka duhmi cu Siawa Pawngsi nang cu na aw nem, na hmurka thlum, Khuami vialte zong nih kan in tlaihchanh. Nangmah zong nih khuami vialte na dawt hna. Dawtnak in mi na awh ko hna. Dawtnak in mi hmaipan te mi na chawnh hna. Cun na si kho tawk in khuaca rian na ṭuan. Na thinlung na ruahnak dihlak ah khuaca, khuaca rian na ṭuan. Cucaah cun nihin ni thawk cun nang cu Na dawt tuk vemi amah zong nih an dawt i na tlaihchan tukmi na Pa Pathian sinah le nan pa he zong nan i ton lai caah khuami vialte nih lunglawm te kan i thlah. Dam tein va kal ko kun kan i lawm. Pumsa kan nunnak vialte an lo dih lai. thla kan cam hna lai. Kan nunnak a ngei i a kan dawtu kan Pathian a hmasa bik kan min thangṭha ko seh. Kan ngaihchiatnak, lungkuainak, a thuk bikmi muinak horkuang chungin kan um lio zongah a kan hnemtu nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Na fanu Pawngsi Mang Yang nu cu vawlei ah 76 nunnak na sian i cu vawlei nunnak na sian chungah a caan a zeizong vialte nangmah caah pum aa pemi kan hmuh tikah Bawipa nangmah thawng a si i na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. An nun chungah tuanbia a ṭialmi vialte ni ah fiang tein na kan therte caah na cungah kan i lawm i a kaltakmi a fale vialte tu le vialte chungkhar khuami Khrihfabu vialte hika Lai miphun a ummi vialte nih cawn awk tlak na tuanbia kan theih tikah hin kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Na cathiang ah kan hmuhmi cu ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thi ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si tiah na cathiang ah kan hmuhmi cu na fanu Sama Pawngsi cungah na tlunter ca zongah na cungah kan i lawm. Hi nun nih hin tuchun ah hika hmun ah rami vialte kan nunnak ah si hram sehlaw nangmah sunparnak caah nangmah caah a nungmi fanu fapa kan si cio khawhnak ding caah tuchun kan ratmi hi Bawipa hi kan nu a donghnak thlahnak lawng si loin kanmah pumpak cio ca hrim a si zong caah Bawipa na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa kan Pathian vawlei a si caah kan ngaihchia ngaingai. Zeitik hmanh ah a hmurka lei dang vialte kan thei ti lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa a nun in a kan cawn bikmi vialte hi kan nun ah si hram ko seh ti hi Bawipa na sin ah thla kan cam. A tantakmi tu le fa vialte Hakha ummi siseh, Malaysia ummi siseh, Australia ummi siseh, hika i USA state dang ah ummi vialte hna zong an nun in a cawnpiakmi vialte an nun ah na langhter caah Bawipa na cungah kan i lawm. Na ruak kung chung te ah Bawipa biakamnak an tuahmi vialte zong tlam na tlinter lai caah Bawipa na cungah kan i lawm. Tuchun ah Bawipa kan Pathian mi thinlung ah rian na ṭuan nangmah an dawtu si bantukin mi thinlung ah a ruak cungah thla lo siang lo tein a ra khomi vialte Pathian fanu fapa an dihlak cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Hi bantukin Bawipa ho cio paoh hi kan dih dong tiah ka mi thinlung ah rian na ṭuan i Dawtnak siaherhnak kan ngei cio khawhnak ding ca zongah nangmah nih lam kan hruai hram ko ti zong na sin ah thla kan cam. Bawipa kan Pathian ser bia kan chimnak vialte thla kan camnak vialte Bawipa hlarem in kan sami vialte thawngṭha kan hrawmmi vialte nangmah sunparnak a si hram ko seh ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa satei dang lam hlapi vanlawng siseh motor na rami vialte Bawipa ka Pathian nangmah tu in an rel le dam le lawm te na rak phanter bantukin an kir zongah Bawipa tluang te an umnak state cio le hmunhma cio a phan khomi an si cio khawhnak ding caah nangmah nih lam kan hruai piak ko cio ko hna tiah na sinah thla kan cam. Dawtnak Pathian ni si zia zong kha a thar in Bawipa ka dang hmun dang umi vialte zong nih sernak thinlung an ngei zong hi nangmah thong a si caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Kan Pathian hi nu thlan hmun a tangmi vialte zongah Thiang Thlarau nangmah hruainak in lam kan hruai hram ko law na thawngṭha bia a phuang hnga ding na fapa thinlung hmurka vialte thluachuah na pek i kan dihlak caah nangmah sunparnak ah si hram ko seh tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lamhla, lamnai le Indiana khuachung Chinphun vialte ngaichiatnak hrawmpi awkah a rami nan dihlak upannak kan pek hna. Hi te hi kan Chin miphun distinctive kan timi cu si. Khuaruahhar Pathian a dawtnak kha nunnak cio in kan vun langhter i caan kan petu kan Bawipa cungah kaa lawm i a rami cung zongah kaa lawm tuk ti kha hmasa van chim ta ka duh. Kan caan um ti lo. Thawngṭha ka kal cawh lai. Pi Sang Pawng nun a kan liam tak cangka in ka lung a chuak ngaimi cu Second Korin chapter 5 verse 1 kha si cawh. Second Korin chapter 5 verse 4 hi kawhol te ka duh ngai le kawhol tein ka vun rel tuah lai. Yazi te phi taw nga do i me ci in ti pia si tua hle. Kong king bu hnai lu le phi ma ti so. ဘုရားသခင်တည်ဆောက်တော်မူသောထာဝရဘုရားin si cang tiတော်မူ၏ti. Ninak in a cio khua um ko. Zumnak in a nu kan co lai timi hla hi hi besin an tuahmi si. Yazi te thlam kan pum thlam hi thlam a si. Minung hi vawlei ser kan simi hi a si lo timi hi Darwin nih khin a rak zumh. Minung hi vawlei kan ser lo, a kan ser lo. Minung hi zong kan chuak ko timi kha anthropologist a simi Darwin nih khin a rak zumh i mah ka hman maw tiah scientist pawl nih an tuah tan tiah khin minung hi kan kan kholh lonak a sau tikah khin kan kan vun khi chuak kan rim khi chuak mah khi vawlei kan sa si timi kha te pian pe an an proof khawh kan kan nam le khit khin kan kan vei ti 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 cu chue chue de ma chue khi ro lo minung rim vawlei rim nang Mah ca minung hi Pathian nih vawlei kan ser timi a fian khunnak cu mah kan i khawh tikah he ve khi a chuakmi te khi hnim law vawlei ri a nam lai. Number one. Number two ah ni 40 ni 30 rawl mi hna khi an pom va kal law vawlei rim a nam lai. Oh, mah ca cun Pathian bia a hman kho ning hi hi kan pum cu tham yazi te is ko e a ti hi yazi te immoral body hi glorified body ah aa thleng te lai timi kha hika hmun bak ah hin yazi te phi to nga do i me chi in ti kan thlam hi cu a rawk te lai i sihmanhsehlaw kong king bu hnai lu le phih mati so to vancung khua Bawipa Pathian kut a sakmi inn ah um ko timi kha zumbu tein a nungmi hi pisa pong a si. Hebrew 13 helia tirimi cu a jong mu ka ti a ruang cu ti i loka hnai hi vawlei cungah hin nga do tue ti me to miu masi nga do tue ti me to miu masi la me miu to ko ta nga do cu sa sia phui ni chia i hi vawlei cungah hin kanmah caah a hmummi khuam lo. A ra laimi khua tu kha kan cuan timi nun hi Pi Sang Pong nun hin tampi ka hmuh caah hin Hi Baibal thengtheng hi tuchun ah hin vun rua kan duh hna i Jesuh Khrih he nun aa hrawmṭimi Thlarau nih a hruai cangmi hna zumtu kong ah hin vancung khua um lo bawi si ti lo. Pe maw pe lo um, um, pe maw pe lo um lo a si hrim ti kha a lang i Jesuh Khrih cu ka khamtu si ko tiah a cohlang nunnak ah hin Thiang Thlarau nih a kan hngalhtermi cu aw kan pum hi vawlei si vawlei ke ṭhan te lai. Sihmanhsehlaw kan thlarau cu a kan petu Pathian sinah Darwin nih a zum lomi kha Santi pawl nih an zoh tikah ah minung hi vawlei a kan ser ko timi aa na fiannak cu chim ṭhan le nangmah kha va hlat ko. He te hnu la hnam hman hnim hman paring nan nam lai. Ma vawlei in sermi kan si ko mi kha dakaw hi vawlei cungah hin vawlei in ser lo bangin vancung a tlami bantuk dakaw aw sile thingkual a chom to dakaw kan lungput hi um ton cu zia um Thlarau nih bia a kan lo caah Thlarau nih fim a kan chim lo caah khan a si. Hi kan pum dio yazi te thlam hi a rawk lai, theh a si lai. Sihmanhsehlaw thlarau fa hna cu will change as glorified body kan zum. Thlarau fa hna cu hi kan a rawk lai, sihmanhsehlaw a rawk kho lomi thlarau pum kan i thleng lai, sunparnak pum kan i thleng lai timi kha kan zum caah hi vawlei ah hin kan nih caah hin zeihmanh tlaihchan peng ding le tuahtan peng ding le zumh awk um lo. A ra laimi khua tu kha a ra laimi thihnak tu hi kan hngai lai i a ra laimi zungzal nunnak tu kha kan i hrawm te lai timi hi hika Hebrew ca a ṭialtu pa nih hin a ṭial hnawm a rua timi hi ka hmuh khawh ning si. Vawlei ah kan nun lio ah zeitluk man tlamtling, hlawhtling, duhtling, saduhthah tling hman sehlaw kan tuah ding cu hi vawlei a hmun ṭhiamṭhiam lo te a hmun ṭhiamṭhiam lai lo. A hmun ṭhiamṭhiam lai lo. Mah caah Laimi tampi hi keimah te zong in vawlei kan tlaihchan khawh ning ka zoh i oh, vawlei nan duh khawh ning aw, vawlei nan nan dawt khawh ning aw, kan zoh na aw, vawlei nan tlaihchan ning le vancung khua nan tuahtan lo khawh ning khi ka ruah bik si. Tuchun in vancung khua ruah bu te nung tuah u. Zungzal nunnak ruah bu te nung tuah u. Vawlei nan tlaihchan tu tak nan thiri hna le nan bek hna ka zoh tikah hin oh mah hi vancung khua ka pi khua sa cu oh ka zong ka chawve ko hnga mu. Sihmanhsehlaw hi thiri le chawva nih bek thong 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 nihin thlarau thawngdah kan pe maw oh ti kha ka ruah colh. Ruang cu vawlei nan duh vawlei kan duh khawh ning ai kan duh khawh ning ula nau hna. Cucaah zeitluk hmanh nih duhtling hlawhtling nunnak tling ne ko hmanh a hmun lai lo. Bawipa nih al hlan chungmi te kha a si thei. Bawipa nih a ka hlan chungmi te sa ah khin ka nunnak tiang zong hi keimah ta si lo. Bawipa hlan chungmi sa khan Bawipa nih ka hlan chungah hin a ka hlantu Bawipa caah nun ding timi hi Pi Sangpong nih a vun kan cawnpiak tawn i hi vawlei cungah hin thlarau in kha zongah tangṭha khawhnak zumnak ne zongah vawlei raw nei rih ko nei rih ko sia cun awl ṭhan lai. Zeitluk hmanh nih hika a zuang khomi thlarau nei ko aw tangṭha khawhnak zumnak nei ko vawlei raw nei rih caah hnipuan nei rih caah sualnak nih a nai ṭhiamṭhiam ko lai. Sualnak nih a nai ṭhiam ko lai. Kha bantuk kha ko unau hna Bawipa a lawmhtermi lungput ziaza kan neih khawh nakhnga Paul nih Efesa ngam panga a mei hle nga in therutang kare ah khan ara Paul nih ara lai mi khua cuan in Please follow me please. Ka zul ta u. A ra laimi khua cuanh in a nungmi nan si caah zeitindah kan nuncan a si kha ṭha tein ruat u. Hi vawlei kong khi ruat u hlah u. A ra laimi khua tu kha a ra laimi khua hi temporary tham hi a rawk te lai i Bawipa nih kan ca a tuah cang mi tu kha ruah bu tein va cu ruah bu tein khai ni ei ko va cu ruah bu te zu ding ko va cu ruah bu te thla cam lo um ko na tu ning in zumeng ko lai Pathian bia si. Zeitindah kan nuncan, kan ziaza, kan lungput tha tein ruat u. Zoh u, tuaktan u. A peh rihmi cu Paul hi tanca bia chimmi hi a chiang ngai tawn le mihrut hna. Kanmah patan hin Khrihfabu pak hi mihrut tu sila kan phuat colh lai. Ka thei tuk ko. Zeirong ah vawlei vawlei khi an duh tuk caw. Vawlei an duh tuk le an hnangam tuk le hi. Mihrut hna tiah chim te lo mu. Cucaah mihrut bantukin um hlah u. Zeidah Baibal ca mihrut ah kan ti lengmang. Baibal ca mihrut timi cu number one Pathian lum lo an khia lo. Mihrut cu. Mihrut nih thlarau nun um lum lo an khia lo. Mihrut nih Baibal rel lo an khia lo. Mihrut nih zungzal nunnak um zong lo an ruat lo. Kha Baibal ca mihrut ti mi khi cu. Atu hi nan hrut dih sual maw aw ti ka phang ngai ve. Zeirungah vancung khua zong ruat lo, thla zong cam lo, Baibal zong rel lo. Mihrut ti bak ko Baibal ca nih mu. Thar nin ti hna lo mu. Pathian ba nih mihrut hna ti hna ko. Na tel ve sual maw ti ka phang. Sihmanhsehlaw zumtu si ko ṭung i tipin ko ṭung i nupi ne ko ṭung i fa ne ko ṭung i thlarau kong ruat lo. Baibal zong Genesis in Biathlam tiang rel bal loin Exodus ah tlau lengmang. Solo cathar Matthai rel i Luke ah khan dong cang. Kan um suak kho ko. Zeiruangah kha bantuk kha cu vawlei kan nan duh tuk caw. Vawlei na duh ahcun vawlei nih a chuahpimi vawlei thlaici ka zum ve ko lai. Cucaah mihrut maw kan si, mifim timi kha chim ka duh i mifim Baibal nih mifim tiah timi cu Pathian nawl a ngaimi, sualnak a huami, tha a cammi, nifatin te Baibal rel loin it kho lomi, nifatin te thlacam loin it kho lomi, zarhtin te bawi pumnak kal loin um kho lomi, zan every month in thawhlawm pek a ṭha lo ee tiah lo thei lo mi vialte ka ko. Baibal ah mifim timi si cu thangthat nun a neimi lawmnak nun neimi dekaw mifim ti rom si cu vancung khua ruahchan in a nungmi cu nunnak hin thlarau in tah si tong thlarau in tah si nunnak hi atu te nifatin te na lungput na ziaza na hmurka khi thlarau in thlarau tahfung in na tah bal maw na tah bal maw Laimi kan zoh na ti ah khin na muisam te do ko a tah bal ni kan hmun halo cu khi cu kan ngai thiam se mu kai thiam se oh kan ngai thiam ko seh cucaah thlarau tahfung in kan ta kholo ma khin Zumnak tahfung zong in tah ding si cu. Baibal ca hi bia halnak Baibal ca hi bia halnak si. Cun kan nuncan, kan lungput, kan ziaza vialte ah hin tu he kan lung a tling cio maw? Na lung a tling cio maw? Na thlarau ram caah na lungtling maw? Na zumhnak caah na lungtling maw? Baibal rana caah na lungtling maw? I hal hman, i hal hman. Bawipa a lung a tong hnga maw? Hal hman u sih. Verse thlerunak ah atu lio kan nikhua cu a ṭhat lo caah kha atu lio kan ni le chan hi a ṭhat lo caah chan ṭha na hmun paohpaoh kha ṭha te hmang. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha hmumi hi Pathian hman tuk si. La mi ka zoh hna tikah kan tha thu kho ning aw. E rengkal tin than bengkal than e than rengkal bengkal than hi thari kan kan cu thari kan kan cu Laimi hi kan nunak hi cucaah thlarau ca zong khi exam tuah kan hau cu ka zumnak zong khan kan hlat hau cu aw zeitlun baba ca khara cang kut kan thua lai Bible ca hi Jerusalem biathlam tiang voi nga ka rel cang timi kut kan thua lai keimah ka zoh ko tin thilo Nan mu hrim hi ka zoh na Pathian lung tong ding hi kan tlam ngai ko lai. Ti ruangah nan thei ko cu ta hi. Na thei ko. Cucaah cun a luan ciami kum 30, kum 20 lio i num tu ruat hmanh. Ruat hmanh. Malaysia num lio i thla na cam a cam lo ruat hmanh. Ina num lio thla na cam a ruat hmanh. Zeitluk in dah Malaysia num thla na cam? Zeitluk in dah India num lio thla na cam? America nan phak ka te nan nan bia te kha ai Bawipa nih kan ma san na kan to tuk le na kan ti velhle long te li long te sia cun na phak ka long Bawipa nan dawt tuan dawt ti lo maw Malaysia lawng ma Bawipa tha na cam lengmang atu na cam lo Malaysia Pathian India Pathian le hika Pathian lo lo maw hal ko hal ko hal ko to le nau hna nin chun ah hin atu lio kan ni khua caan hi caan chia caan ṭhalo a si maw ti ruat hmanh u mah duhnak lawng te ko Pathian a herh lomi kan tam khawh ning hi. Pathian herh lo timi cu thla an cam lo. Pathian a herhmi nih thla an cam. Pathian herh lomi nih thla cam bal lo. Pathian herh lomi nih hin pum zong kha zeihmanh khia lo. Pathian herh lomi nih hin thangtha zong zeihmanh lo i Pathian herh lomi nih hin zeihmanh bia in pum zong zei an rel lo. A hnahmi cu amah khan si cang. Amah kha amah duhnak kha Pathian nakin an duh deuh i caan ṭha kha lak riangmang in Facebook thai leng thai lengmang thil thuam ka cawk lai he thluak tuah lengmang hi thluak hin Pathian bia tu kha tuaktan lo te hin zei bantuk thil ah thil thar chuak hnga maw online dan tu hnga maw ti le ka ruat le ma ka khai ni di cang maw ka sata di cang maw ka zu ta di cang maw ti lo oh ma Bible tang te khamu ti ruat lo ma Bible ca kha te je sang oh ti tuaktan lo Thlacam le Baibal relnak in Bawipa a lawmhtertu thil tuah loin nifatin te thin te lengmang hi tipa zong ah khan rawchum zong khan uk tek uk viar an fal hna zong khan ta viar cu ruangah Khuasak nang nih kan thinlung vialte khi Satan nih e tu hi e lu can si. Satan nih an duh tuk le tu hi. A si lo ka palh lai. Satan na duh tuk nangmah nih hin. Satan he nan i kom tuk le cucaah zumnak le thlarau caah hin atu kan chan hi chan chia si ko lo maw ti khi a ka ruahter hringhran ko caah cucaah cun ka zul u cucaah mihrut bantukin um hlah u Bawipa duhnak kha zeidah a si ti kha hngalh zuam u. Bawipa sin in chim cang hi mu. Kan chuak lai. Tampi phone a ra lai. Cucaah cun mihrut zeidah a si, mihrut nih thancam lo, baban ral lo, an miphum lo. Rawl an bal lo, mihrut nih hin. Van cu khuan ruat lo, zeihmanh tuaktan lo. Cucaah cu aw thla cam lo cu aw ka hruh caah thla ka cam lo mu ti kha ka hruh caah Bible ka rel lo mu ti kha ka hruh caah khan zeitik hmanh ah Pathian bia nih hin a ka lawmter kho lo mu tiah lungput tein nun ding ah hin unau hna kan chim ka duhmi si Pathian minung vialte hi timhnak kan nei cio. Every life has a purpose in God plan kan nei cio. I pi sang pong ko ne ka chim ve te lo ka ti ka chan di cang. Mini pukulong chan chan ka nei khi di cang. Pakhat te chim ka duhmi cu family he hin keimah hi Pathian nih ka zaangfah i amah chungkhar vialte hin tang sarih ka cawn in Hakha kan um ṭi. Atu Pural cung he khin kha kan um. Tulio zongah atu Pi Sang Pong hin nurse ka mebutua ka ra thaning ka ra. Kan nai tiang salong khabung ah tangli ka kai eh eh o tangli ka kai. Ma lio khabung ah hru hru kan don ni nga tam tu kan tlai. Kan e kho ti lo. Bora kan um. A tam tuk eh me te nu chun nu chun ko pe ta ka nga tam ta ka ka nu chun ka pe ka va pek man he pe kha a char i hina chungkha he ka ne pe tle ngai tu zong hi khan rak phan Pi Sang Pong he kan tong ki te chimmi le atu fan chimmi a ṭhami cu keimah ka min he khamu nih ka min he tampi in ka ve le o tha ti ve num kui o ti ve num thla o ti ve num ve tha tha he tang mai o tha zong tang mai ve kui kui o tha zong ve khamu nih tampi min ka sak ve keimah hi a zev si zong ah thla ṭhiamṭhiam ka si ko keimah kha. Cucaah Pi Sang Pong nih a ti tawnmi cu kan tom tik poah ahhin eh kui kui ka ma ci ka so ti le he ka fale hi cathiam hi usa ka pe lo ka ti. Ha ka lau cang ke. Zia na pek lo ka ti. Cathiam tung i balba tla kha ma rel bal lo. Ka ti bak oh sta ke. Mah ta cun Thantlang kan um le ka fale hi Thantlang he MCS a ṭuan cu mu MCS a ṭuan. A ṭuan Thantlang a ṭuan i cu tikah Thantlang khan conference vialte he ka ka te pa hna ti. Bible conference ka ka te pa hna ti. Revival la kal ka ti pa hna ti. Ka nu ca kan eh ca hla hla va kai ko va kai ko. Ma ca pa ba ba ca zo kha zei hmanh kan kan rel lo i he tiah Pathian bia tu kal ko ti ka ra ti tawn hna ka ti. Atu ka zo hna tikah hin hika 2014 ra phan phan cang kan kan pet ta chin chin. A fale ka zo hna hin ka lung an ka ton kho ning hi. Phungthluk bia 22 paruk ah a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law upa tikah a thlah lo ti cu kha ma kha Laimi tampi nih hin kan tuah lo Laimi tampi nih hin kan Laimi kan li kho ning cu hi e ka fa zawn ruah tiah America ka phan kan ti lih lawng te fa ca zong ah thla cam bal lo fa sein kan ah zong ah zeidah lo ta thei bal lo fa le education thana ca zong he thadang pe bal lo den tuah phaisa ko lawng. phaisa lo te kan an kawl cu. Ani cu silo cu hi. Khabung nga pastor ka ṭuan. Mah lio ah hin nubu a si ve. Nubu si i kan kom tuk te ah khan mah lio ah khabung zong kha tingtang tuk theng kha dum lo cu. Mah lio kan bawa kha mu. Mangtang ku le mang ve mang yang hi keimah thongtha ka chim kha hlasa tu ku ti eh na ma thia tung me ra ko sa ko ana sa thama ko chu Mangtang sual ka te khat cu kan pun ka thei ti lo ha sa ka e a sa tingtang ti lo ung ka am lak atum tu tan lo van ka tung ma kene ka tum piak cu Mangtang ko le mang e kana tu khin na la ti In cang kha mangta ko ung maw ka ti ang thang thang ma dong ti ma te khan khu kan um chu cu tikah ba le kha zingka kan ne phum zana kan ne phum chuna khan ba da chom pek lo ti kum hoi cho an ne bata khon an ne bata khon ning lo nau na to chuna hin pi sang pong ni a fale cungah a tuah zo khan mi ka zo ti khin khabung ah ka lom cang ka lom cang hna Cun kan to te chim bantukin cathiamnak in la kha i ka duh lo Pathian tu hi thek ngei hna seh. Pathian ngei za ko te a ka chim peng ka chim peng a ka chim peng. Cucaah tu ka zoh hna ti ah hin a nunau pasarih hi atu cung thong zong kha balsan ke lo bakin Malaysia thong tha vak ko tu bia ka mi pa kha Malaysia bak ah zuri sabah via he thong da chim ko cu. Cucaah zulh awk a simi lam kha nga cha cawnpiak law upa tikah a tlawh lai lo ee timi nun hi mah nun ka hmuh. Baibal ca tling kho ning hi cucaah Khrihfabu hna tu zong ah hin voikhat sinung a kai ratin ka va kal le zem he chu he bi ye ni ni e tu ma le ni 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 ke ma kha kan ne block chu he kan phung kha kan ne block ve chu kan chong kho ti lo anu phun da chon a chon se anu chu anu chu sung no mo ka ti te na ka po tha ka ma ka chang he ka nu ta vong ta Ka va kal. Ka zoh ko, ka zoh. Na va chuat cu. Ya ta. Dala ca ka phan ni ka phan ni sia ba kha. Sau bia ka ruah. Ka dang thlang mo sama dang ba te ka ti. Ka dam ko ban ko na zon ka ti cu. Ha? Ah, na zo lo ti asamani ka dang thlang mo sa. Oh. Zong ai te ka the ke ban ka the to ko. Te te chun ka ti le ka ti ting di hlah ka thu te than lai. Ole kha kha ka be tu ko selo. Te chun kan mi hnuah khan dam ngai cang te ka ruah. Hmaizarh ah biakinn ah a phan. Te phel ka kum than lo. Tu zong hika unau hna hi an ka tleh chan in ka zo tikah hin vanlawng ah eta nih phone ka chawnh ka thei ti lo. Nu vei nih ni ni nih ka chawnh. Adon nih ka chawnh. Ka vanlawng kum cha. Vanlawng ka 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 tum. Ka zo te ama unau long tem ka hmu ko. Esther nih ka paw thla ka paw thla. Inn ka phan. Sun ka kal cawk. Thla ka cam. Kan liam tak. Mangyang nu hi Baibal relnak in a nungmi si. Thlarau a lawmtermi a si. Maw Bawipa, ni le thla an liam lengmang. Sualnak a karh lengmang. Hi sualnak ah ka tluk sual nakhnga lo, na duh lomi ka tuah nakhnga lo, fimnak lungthin ka pe ko. Ka ni le caan vialte hi a reza ka thiamter ko. A nunnak le a zumhnak in Pathian bia kha a fale chan ah cin. Tuchun ah ka tlangtar cu Pi Sang Pong nunnak hmang in cong usih. Pi Sang Pong a zumhnak a thlarau zoh in nung cong usih ti kha ka chim duhmi si. Tuchun hi minung sining ka ngaihchia tu hringhran. Hika ka zoh tikah ni ni hi ka zaangfah bik. Ka chim ti lo. Minung sin kan ngaihchia tuk hringhran. Sihmanhsehlaw thlarau sin kan i lawm. A fale vialte cungah minung sinin ka ngaihchia. ZBC ka ngaihchia. Hika a lam te kha kan thla cong tawl lai. Huai cu Pathian ka thelo ca kuma ka meng kho lo. Ani cu kha va thoria ma le ka la lam le ka. Zeitluk dah ro ṭha kan vui. Ro ṭha kan vui. A kong hi tam tu chim ning kan na tein caan a kan pek ti lo caah u le nau hna tuchun ni vancung khua lawmnak cu si ko. Even in grief, we remember the impact of a life well lived ti chung ka duh. Zeitluk dah Pi Sang Pawn nunnak hmang in tunu a kan kah a kan kah Pathian nih kai tham hna seh unau te zong ka chim sa bantuk kan ti to tikah hin amah hi lung lungnem bik ka ruah mi si lungnem bik ah amah chungah hin mu ka ruah bak ko ka ton cang caah khan lungnem bik bak ka ruah bak mah ca Pathian a hrupi a hrupi le Bawi Pathian bia lo te ka chim i cucaah cun keimah ka chun chuak ka tu ka fa na man man hai an ka chan ka ruah bak ko ni nin ka pawl tha de man tu va chale ba chimo Aro ta kapu jan do chore bi he. Kalom tu ke kalom tu kalom tu kalom tu thing Nan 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 do tu cha ke nan ka do tu ve. Pi Sang Pong now is in the presence of the Lord, free from pain and sorrow. Te kha chung ka duh fawn i ka dawtmi Khrihfabu hna hi vawlei ah hin kanmah caah hin a hmun um lo caah a ra laimi khua tu kha cuan bu tein nung ko usih. Hi kan thlami ṭhek an si lai. Kan si tikah cun kanmah cu vancung khua ah Pathian nih amah ku sang inn ah kan kal lai. A ra laimi khua tu khua cuan bu te an nung. Kan i kannak thlam vawlei cung kan pum hi rawk hmanh seh law kut i sak lomi inn ke nge ko te ti bu te an nung. Pi Sang Pawng nunak cu thlacamnak lawng te a hman i a thi zong aa dawh kho aa dawh khawh ning hi aa dawh khawh aa dawh khawh ning hi hnangam tein thi. Atu chim bantuk khan chizung kan khat nan tam tuk ee pa cha pa zaangfah na tein hi cu tin ha cu nan ka ti fawn elo elo kan ti ko cucaah vawlei kan nun lio ah hin Pathian hi a zungzal in thangthat ko sih Bawipa nih thuai hram ko seh kan deh lai thluachuah thangthatnak he kan lo hna lai. Hi vawlei cungah 76 chung thlua chuah i a nunnak vialte Pa Pathian he a hmangṭi i a nunnak dih tiang zongah Baibal cauk le thlacamnak in nunnak a dongmi kan dawtmi kan nu Pi Sang Pawng a fanu a fapa vialte chuahpi unau vialte le tuchun donghnak thlahnak ah a rami kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neihnak Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdainak cu kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.